La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alaihi salatullah wa alihi wal ahibba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu riwayat yang bisa kita ambil ibrah ataupun hikmah tatkala sebuah doa yang pernah dilantunkan, yaitu Allah marzuqna kama tarzuqul bughas. Ya Allah, berikanlah kami rezeki sebagaimana Engkau memberikan rezeki kepada anak burung gagak. Dalam redaksi hadis ataupun doa ini, kenapa kok jadi anak burung gagak yang dijadikan contoh? Ternyata setelah ditelusuri dan dipelajari, Allah marzuqna kama tarzuqul bughas. Ya Allah, berikanlah kami rezeki sebagaimana Engkau memberikan rezeki kepada anak burung gagak. Anak burung gagak selepas dia menetas daripada telurnya setelah diirami oleh indukan daripada burung gagak. Kalau burung gagak itu kalau sudah besar dinamakan ghurab, sedangkan bughas adalah anaknya. Dan warnanya sangat jauh berbeda. Kalau bughas warnanya putih, bersih sekali. Sedangkan burung gagak kita tahu sama-sama, paruhnya hitam, matanya hitam, kulitnya hitam, cakarnya hitam, semuanya hitam. Dia bingung, ini anak siapa ini? Nggak bener nih, mungkin ada yang salah nih. Tapi sejahat-jahatnya induk juga tetap memantau dari kejauhan. Dia tidak terima ini anak. Dia tidak terima telur yang dia rami selama beberapa lama waktu, tapi yang menetas malah seekor burung putih bersih, tidak seperti dirinya. Lalu akhirnya ditinggalkan oleh indukan burung ghurab tadi. Lalu Allah memberikan rezeki kepada anak gagak ini dengan caranya yang luar biasa. Ternyata anak burung gagak yang baru menetas daripada telur itu mempunyai bau atau aroma yang sangat tidak sedap, sehingga mengundang daripada binatang-binatang kecil untuk datang mendekat. Semut, lalat, ulat, bahkan sampai belatung pun mulai mendekat. Akhirnya dari kejauhan, dari pohon yang lain, ghurab atau ibunya burung gagak atau indukan gagak ini memantau bagaimana seekor burung kecil itu dapat makan, sedangkan dia di pucuk pohon yang sungguh sangat tinggi. Allah memberikan rezeki kepada anak burung gagak dengan caranya, berbagai macam caranya. Makanya fatawakkal 'ala Allah. Bertawakal kita, memohon kita, diberikan Allah rezeki sebagaimana anak burung gagak diberikan rezeki. Akhirnya ulat datang, semut datang, menjadi santapan setiap hari daripada burung gagak kecil tadi. Jadi kita berdoa bersama, mudah-mudahan Allah memberikan kita rezeki dengan berbagai macam caranya, tanpa kita pernah khawatir bahwasanya Allah Ar-Razzaq Maha memberikan segala sesuatu kemudahan untuk hambanya yang betul-betul bertakwa, betul-betul bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.